Doy gracias, inevitablemente, a estos grandes artistas que me acompañan hoy. Gracias a uno y a todos juntos por lo que vamos a crear, esta magia llamada Empoemarte. Gracias a este espacio, a estos técnicos, por el apoyo y la oportunidad. Gracias a Elisa Rueda, por Poetas en Mayo. Os presento a los autores, a la poesía sobre las teclas, del gran maestro, compositor y arreglista Tomás Hoyo Granados. Gracias a la música y maestría con los cuencos y el gong de Santiago Ramírez Campos. Lo descubriréis más tarde, pero tendremos a la profesora de samba de la Academia de Baile Chango Vitoria. Es sambera por los cuatro costados, Rosé Piñeiro. Al rap de lujo, puesto al servicio de dos de mis poemas, uno de mi primer libro, Poemarte, y otro del más reciente. Perdón, ¿he dicho Poemarte? No, Poematrix. Este se llama Empoemarte, Ronmi, el tren. También será protagonista del vídeo de casi una hora, compuesto en parte por las imágenes de los libros, y en la edición está a cargo de Polinomio Estudios de Gorka Guado. Muchas gracias, Gorka. Os estoy dejando tiempo para que aplaudáis, porque luego no os voy a dejar. Gracias también a estos tiempos de confinamiento y desconfinamiento que me han dado la inspiración y el tiempo de gestar dos libros que pueden encontrarse en Astrolibros, en la librería. Dos libros que son Poemarte entre cuatro paredes, poesía de confinamiento total, grabado en casa, como estábamos todos, y otra más desconfinada, una poesía más desconfinada, que es este libro, Empoemarte, Derribando muros, grabado y escrito con más recursos, en un proceso, como digo, de desconfinamiento, poquito a poco. Ahora este Empoemarte se hace carne fuera de los libros, con todos nosotros aquí en esta nueva edición de Poetas de Mayo. Y como diría Anthony de Melo, el secreto de la serenidad es colaborar incondicionalmente con lo inevitable. Gracias por acompañarnos en este silencio, en este susurro de la belleza, en la desnudez de nuestra alma. Espero que os toque, os conmueva y empodere como solo la música, la danza y la poesía saben hacerlo. Gracias a todos dentro y fuera de este escenario por acompañar precisamente al poema, a la poesía, a las alas de la comunicación que tanto nos hace falta a través de esta voz y de estas letras. Así que la magia suceda. Avísame cuando me dejes, con el corazón revirado de tanto mirar tu frente. Avísame cuando me dejes, con las ganas puestas de salir a tu encuentro. Avísame cuando me dejes, para abrazarme un árbol y bailar en sus zapatos. Avísame cuando me dejes, para buscarme los brazos, disfrutarlos un rato. Avísame cuando me dejes, pasear por tu pericardio, mecerlo en mis manos. Avísame cuando me dejes, amarte sin derribo, sin deriva, con lascivia. Avísame cuando me dejes, entrar en tu casa, cuando te duela el alma, porque entonces sabré quién eres. Avísame cuando me dejes, sacar de los huesos cicatrices, duras como tendones, rígidas como el deseo de mirada absorta al otro lado de la cama, para saborear el agua que llega como un manantial al tálamo lleno.
años la ladera. Canta sin resuello en mi garganta. Saludas con tu velo leve brisa. No puedo abrigarte. Si desnudas mi prisa de sueños, si despiertas mi risa sin consuelo, no puedo acogerte entre mis brazos. Como pétalos se desprende, con todo su aroma a muerte, el camino de regreso.